Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم الحاج. Sswal amezwaru gma-tneɣ Muḥemmed di Tizi Uzzu. Wagi sswal-agi, meḥsub yesɛa aṭas ifurkan, aṭas n lfuruɛ i yesɛa. Iseqsi-d, yenna-k sliɣ yiwen kra imeslayen akkenni ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم, i d-iḥekku deg-s timettit tineslemt anda ad d-tegri aṭas n tɣawsiwin, yerna lḥaǧa-agi uɛaned, uqelled-agi, imiter akken i qqaren s tutlayt taṛumit, yerna deg wayagi-nni, meḥsub awalen lmeɛna lḥadit-agi ur t-ifhim mliḥ, umbeɛd ad nselḥeq ar sswal wis sin, d acu? Ɛaned tura, ḥetta ticki nuɣal deg umezruy, anda i yedder ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم akked iṣeḥbiyen, aṭas n leḥwayeǧ iɛawnen deg-s lumam nniḍen i ten-id-yezzin, am Lfurs neɣ am Ṛṛuman, aṭas n lumam, aṭas iɛawnen deg-sen. I tazwara, mada bid i d-tbedreḍ akka kra n laḥadit, kra imeslayen ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yettmeslayen ɣef temsalt-agi, anda d-tegri lumma tineslemt akked temsal-agi n tqalid-agi neɣ uɛaned i nettɛanad deg wayen imeɛnen neɣ deg wayen ur imeɛnen ara. نعم، بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka, ncallah, yeɛni, ncallah, tadwilt-agi daymen ad d-tawi lxir i tmurt, ad d-tawi i lejwab n tcerɛit i yiseqsiyen-agi d-ittasen kul merra, amek i nettwali, merra d taẓallit, merra d lmirat, ma tikwal d ayen yeɛnan tadamsa, liqtiṣad, tikkelt-agi deg umezruy, nezmer ad d-nini d ttarix, yeɛni amek tedda lumma tineslemt. Wagi n ṣṣeḥ, Nnbi ucbiḥ, amek i neẓra asmi i d-yewwi ddin, yers-d fell-as Jibril عليه السلام, yewwi-d awal n Ṛebbi عز وجل, yebɣa ad sen-d-yini belli yewwi-d ddin amaynut. Ddin amaynut ilaq ad d-yawi lejwabat akk i yiseqsiyen. Ilaq ad yili yesɛa kra n lxuṣuṣiyat. Ilaq ad yili kra n lumuṛ spécifiques, i wakken ad d-iban belli wagi d ddin n Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer ma yella Nnbi ucbiḥ, yeɛni yeḍfer akk ayen i d-yufa di tmetti-ines. Ama ayen i xedmen Iɛraben, neɣ ayen i xedmen Iwdayen, Lyahud, neɣ Imasiḥiyen. Acu as-inin? As-inin ur d-tewwiḍ ara ddin ajdid. As-inin aql-ik ad tettɛanadeḍ kan. Ɣef annect-agi, ma d-nas ad nwali, asmi lumma n Nnbi ucbiḥ iruḥ ar Lmadina Lmunewwara, ass-nni iban-d belli ddin-agi d ddin amaynut. Yesɛa meqqaren lawṣaf-ines, yesɛa amek ad telḥuḍ, yesɛa amek ad tɛebdeḍ Ṛebbi sebḥanu, mačči amek i ɛebden lanbiya uqbel. Ula ma yella uẓamen lanbiya matalan uqbel, walakin Nnbi ucbiḥ yewwi-d aggur swaswa, yewwi-d amkan uẓam, yewwi-d taẓallit, amek ad nerkeɛ, ad nesǧed. Llan wigad yettẓallan, amek i qqaren tura s yibeddi, kul yiwen amek yettẓalla. Mi qbel Islam, wid yettẓumun, wid yettẓallan. بارك الله فيك الحاج. Yeɛni nebɣa ad d-nini belli Nnbi ucbiḥ yebɣa ad d-yini belli tura ddin-agi d ajdid. Ula d Iwdayen, acḥal iberdan i s-qqaren, rǧu kan nwali ma yella Nnbi-agi n ṣṣeḥ yewwi-d ddin s Ṛebbi sebḥanu, neɣ ay yettɛanad, ay yettabaɛ ayen yellan ar ɣur-nneɣ di Tawrat, meqqar la Bible. Dɣa steqsiyen tisteqsiyin, asmi Nnbi ucbiḥ, matalan, amek i neẓra, yella yettẓalla lqebla ar Lquds. Lquds i yella yettẓalla. Walakin neẓra Iwdayen as-qqaren atan tettabaɛeḍ ddin-nneɣ. Axaṭer-nni Iwdayen llan ttarran udem-nsen ar Bayt Lmaqdes, ar Al-Aqsa, ar lǧameɛ-nni i yebna Sidna Isḥaq, mmi-s n Sidna Ibrahim Lxalil. Ittabaɛen akkagi tura Iwdayen, qqaren-d amekkan-nni d amekkan iqedsen, amekkan-agi n Filisṭin. Walakin Ṛebbi sebḥanu inzel-d mbeɛd laya. Yenna-yas: "فول وجهك شطر المسجد الحرام." Yenna-yas-d i Nnbi ucbiḥ: "إنا نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها." Yenna-yas ad k-d-nefk yiwet, ayen Ṛebbi yebɣa ad s-d-yini wagi d ddin ajdid, ddin amaynut. Dɣa yuɣal Nnbi ucbiḥ yettẓalla ar Mekka Lmukerrama, ar lqebla-ines, am nekkni tura nettẓalla ar Mekka, ar Lkaɛba Lmucerrafa. Ɣef ayɣer? Axaṭer Lkaɛba tebna uqbel ad ibnu lǧameɛ n Lquds. Ibna-tt baba-s n Isḥaq, وهو سيدنا إبراهيم الخليل. Nnbi ucbiḥ, asmi yufa di Lmadina Lmunewwara, sɛan leɛyud, lɛid Iwdayen, yenna-yas: "Acu-t wagi?" Yenna-yas: "Wagi d lɛid." Yenna-yasen belli katan Ṛebbi yefka-yawen-d leɛyudat ijdiden, imaynuten, mačči n Yeɛraben. Ilaq ad nefhem annect-agi, mačči deg Iɛraben. Ddin ajdid, d lḥaǧa ajdid ur sɛan ara Iɛraben, wa huwa yewwi-d lɛid tamecṭuḥt, lɛid tameqqrant. Tameqqrant, ya. U yenna-yasen belli atan Ṛebbi yewwi-yawen-d, yefka-yawen-d leɛyudat yelhan mliḥ, icudden ar tmetti, icudden ar la société, icudden ar ddin, icudden ar laxert. Tagi d tamezwarut akkagi bac ad yefhem yiwen lḥaǧa uqbel ad nebdu ayen ad d-iḥedder layat neɣ laḥadit i d-yettmeslayen belli ur ilaq ara ad netbeɛ tura nekkni, nuɣal ad ntabeɛ wigad i yellan uqbel. Ɣef annect-agi, Ṛebbi di Lqur'an Lkarim. Netta cka i d-inebbeh ur neṭṭafar ara wigi. Ur neṭṭafar deg wayen ur mɛin ara. Ad nwali rubbama amek i d-nniɣ, llan iferkiyen, widak i yeffɣen i ubrid. Nekkni akkagi tura ad tt-id-nawi ccɣel yiwet yiwet. Tamezwarut, n ṣṣeḥ yella Ṛebbi subḥanu yeqqar-d balakut, yeɛni wigad i iɛeddan uqbel-nwen, ad bɣun ad ken-suffɣen si ddin-nwen, ad ken-suffɣen si tneslemt, si tcerɛit, ad tuɣalem ad tetebɛem ayen iɛewjen, axaṭer akk yeẓra Ṛebbi ddin mazal-it amek yella deg umezwaru, ar lanbiya, ar Sidna Musa, Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, tin ad d-yini maɛlic, tbeɛ. Walakin yeẓra belli aṭas n lumuṛ beddlent-ten, beddlent-ten, uɣalen mačči amek i llan di lweqt n lanbiya. Ɣef annect-agi yenna-d yiwet n laya, matalan, anda d-iqqar Ṛebbi subḥanu: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم. Iqqar-d acḥal tmennan wigad-agi meqqaren iwdayen neɣ imasiḥiyen, kada, ad ken-suffɣen si ddin, axaṭer ma teffɣeḍ si ddin, s anwa truḥeḍ? Ad truḥeḍ ɣer ṭṭlam. Truḥeḍ ɣer ṭṭlam ad truḥeḍ. Yenna-d acḥal, kunwi balakut, wadda d tteḥdir, Ṛebbi ad yettḥeddir. Yenna-yaneɣ-d, axaṭer ma yella suffɣen-ken si ddin, ad d-tafem ur tesɛam ara ddin, ur tesɛam ara lsas, ur tesɛam ara ɣef wacu ad tbeddem. Ur teẓram ara anda yella leḥlal, leḥram. Ur teẓram ayen ad txedmem, ayen ad teǧǧem. Tagi laya tamezwarut. Tis snat, yenna-d Ṛebbi di Lqur'an: ولن ترضى عنك يا محمد. Wagi d lxiṭab i Nnbi ucbiḥ. Netta akked inselmen. Akked inselmen ad d-yasen mbeɛd. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. U yeɛni xdem ayen i k-yehwan. I wakken yeɛni ad rḍun fell-ak, ur rḍun ara fell-ak. Ɣef wannect-agi zik, inselmen imezwura-nneɣ, asmi d-ikcem aɛdaw afransi, d-ikcem ar Lezzayer, ẓran, imɣaren-nneɣ ẓran belli leɛmer ad tebɛen imasiḥiyen, acu s-ihwan, wwin-t-id, لكم دينكم ولي ديني. Ẓran lumuṛ, yeɛni, i iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanu, zemren ad ten-xedmen. Ẓran lumuṛ i yeffɣen, mbeɛd ad ten-nwali rubbama deg useqsi wis sin. Walakin tigi d layat, qqaren-asent lɛulama tteḥdir, Ṛebbi ad yettḥeddir, ur ntabaɛ ara, ur nṭafar ara ayen yellan uqbel. Axaṭer Ṛebbi yewwi-d lḥaǧa iɣelben annect-a. Ad nwali kan lqiṣṣa-nni n Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, asmi yufa Nnbi ucbiḥ yeqqar, umi qqaren Tawrat, la Bible, acu s-yenna? Ini-as, eǧǧ wagi, yusa-d lḥaǧa yifen annect-agi, a Ɛumar. Ɣer awal n Ṛebbi subḥanu, axaṭer awal n Ṛebbi subḥanu yecmel-d, yejmel-d ayen iɛeddan. Ini-as, ukan yella Sidna Musa di lweqt-agi, ala ddin-agi ay yetbeɛ, ay d-yetbeɛ, ya Ɛumar. Ɣef wannect-agi, yessefhem-as-d belli Ṛebbi yewwi-d zzyada, yerna-d, yerna-d ayen ixuṣṣen di ladyan. Axaṭer ddin yettnerni, mačči amek i yella di lweqt n Sidna Adam ɛalayhi ssalam, i yella di lweqt n Sidna Ibrahim Lxalil, i yella di lweqt n Sidna Musa, neɣ lweqt n Sidna Ɛisa, arami yextem Nnbi ucbiḥ ddin-agi. Ini-as d wagi ara tebɛeḍ. Ukan yella Musa d nnbi ameqqran i d-yedker Ṛebbi akk aṭas di Lqur'an, Sidna Musa. Ini-as walakin ad yetbeɛ ddin-agi, ddin amaynut i d-yewwin, yeɛni, aṭas n lumuṛ. U Nnbi ucbiḥ iqqar-d deg yiwen n lḥadit, wagi aseqsi-agi atan yeɛna-d lḥadit-agi i yebɣa ad iẓer acu lmeɛna-ines, acu d-yenna Nnbi fell-as. Nnbi ucbiḥ yiwwas yenna-yasen, yeɛni ad d-yas lweqt anda lumma tineslemt ad teḍɛef. Ad teḍɛef, yeɛni, mačči amek i tella ad teqqim. Neẓra nekkni les civilisations, yakk lḥaḍarat deg umezruy, ttalint, mbeɛd ttṣubbunt. Yella ayen t-ittṣubbun d lasbab, yeɛni, n ḍḍuɛf, ad teḍɛef lumma, ad tuɣal ad tṣubb. Asma ad tṣubbu, ad tuɣal ad tettabaɛ widak ay yebdun ad ṭṭewren, ad uɣalen ad zdehṛen, ad sɛun, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, une civilisation, ad tuɣal ad ten-tettabaɛeḍ. Ɣef wannect-agi Nnbi ucbiḥ yenna-d balakut ad tawḍem ar lweqt-nni. Ar teswiɛt-nni. Ar teswiɛt-nni. Yenna-d deg yiwen n lḥadit, yenna-d: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع ولو دخلوا جحر ضب لتبعتموهم. Yenna-d, yeɛni, Nnbi ucbiḥ ad d-yas lweqt anda ad tḍefrem wigad-nni uqbel-nwen. Ini-asen cber, cber. Yeɛni ma d-tiniḍ iɣil, iɣil, tardast, tardast. Iɣil, iɣil, tardast, tardast. Ini-as ukan ad tkecmem deg yiwen akken umruj akken anda ikeččem yiwen akken yiwet n ddaba tamecṭuḥt akken lḥacara, yiwen yeɛni ḍḍab-agi, ukan ad ikcem, atan yettɛici, ama d tazermumuct akkagi, ini-ak ukan ad kecmen daxel, ad tkecmem. Yebɣa Nnbi ucbiḥ ad d-yini ad tetebɛem di kulci. Ula ma yella amkan-agi d amḍiq, yeɛni ur tezmireḍ ad tkecmeḍ ad tḥewṣeḍ, i wakken kullec ad txedmeḍ, ama d leḥlal, ama d ḥram, ama yenfeɛ, ama ur yenfiɛ ara, ad tbeddlem tameslayt-nwen, ad tbeddlem llebsa-nwen, ad tbeddlem, yeɛni, ddin-nwen, yeɛni, ad ittḥeddir Nnbi ucbiḥ. Yenna-d, ad d-yas lweqt, yiwen zzman, anda armi twehmen ṣṣaḥaba, xaṭer ṣṣaḥaba llan sɛan lɛizza s lislam. Llan walan lumam uqbel, walan Ṛṛuman, walan Iwdayen, walan Lfurs, walan belli, amek i d-yenna Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, yenna-d: كنا أذلة, nella medlulin, فأعزنا الإسلام، ومن يبتغي العزة في غير الإسلام أذله الله. Yenna-d lɛizza attan di ddin amaynut-agi. Yenna-d win ay iruḥen ad iḥewwes, ad iḍfer mačči ddin-agi d-yewwi Ṛebbi subḥanu, Ṛebbi ad t-idel. Ɣef wannect-agi wagi lḥadit anda Nnbi ucbiḥ yettḥeddir-d, yeqqar-d ur ttabaɛem ara kan. U à la fin, acu i s-nnan ṣṣaḥaba? Nnan-as: anwa akka ad netbeɛ? Ur yuminen ara ad d-yas lweqt anda ad uɣalen ad ḍeɛfen. Axaṭer di lweqt-nni, lumma lislamiyya tettali, ama di Allah, c'est une courbe, tettali akkagi d lmunḥana. Ad tettali, walan ara bla tebɛen, au contraire, walan d medden ad ten-itebɛen. Ma ad tettqebbay. Ad tettqebbay, ad tettqewwa, ad tesɛu, amek i qqaren kagi tura lxuṣuṣiyat, ad twalaḍ, ad tfiqeḍ belli wigagi d inselmen di kulci, di ladab, di tmussni, deg umezruy, di kullec. Walan belli tesɛa lxuṣuṣiyya lumma lislamiyya. Ɣef wannect-agi nnan-as anwa akka ad netbeɛ. Mbeɛd d yiwen lḥadit, nnan-as ṣṣaḥaba, Lfurs akked Ṛṛuman, yenna-as anwa ma mačči d nutni? D nutni i d timura timeqqraḥanin. Lfurs akked Ṛṛuman. Deg yiwen riwaya nniḍen, رواها الإمام مسلم, am lḥadit-agi d-newwi tura, nnan-as a Nnbi ucbiḥ, d Iwdayen akked Imasiḥiyen, yenna-as ma mačči d nutni anwa? Yenna-as axaṭer nutni sɛan amezruy, sɛan ddin, sɛan, yezmer lɛebd ad ibeddel, amek i qqaren, ddin-ines, ad it'atter, ad yuɣal ad ten-itbeɛ, ad ixeddem ayen xeddmen. Ɣef wannect-agi, yeɛni, d wagi d tteḥdir anda Nnbi ucbiḥ ad d-iqqar, balakut, yeɛni, ur ttaǧǧam ara ddin-agi-nwen, ddin-agi, ula d lanbeyya imeqqraḥanen, d wagi ddin i tebɛen, d ddin n lɛibada, lɛibada n Ṛebbi subḥanu, ad tebɛeḍ, amek i qqaren kagi tura, abrid n leḥlal, ad teǧǧeḍ abrid n leḥram, wagi lḥaǧ d wigad-agi, yeɛni, i yebɣa rubbama ad ifhem wagi, atan nessefhem-as-ten-id anda Nnbi ucbiḥ, yeɛni, iweṣṣa-d aṭas, aṭas, u iḥder-aneɣ, u aṭas n laḥadit i yellan ɣef wannect-agi. Yella yiwen lḥadit-nni, matalan, yenna-d: لا تقوم الساعة. Yeɛni ur ttengar ara ddunit, حتى تأخذ أمتي أخذ القرون قبلها. Alamma tebɛen lumam i iɛeddan. Mbeɛd قبلها شبرا بشبر, amek i d-nenna zgina, tardast, tardast, cber, cber, alamma tebɛen di kulci, ad ǧǧen kul ayen i sen-d-iwwi. ذراعا بذراع. Nnan-as: فقيل يا رسول الله من؟ Yenna-as, nnan-as: الفرس والروم. Yenna-as: ومن؟ ومن, yeɛni anwa ma mačči d nutni? Akkagi i d-iḥder ddin-nneɣ, i wakken yewwi-d lḥaǧa yelhan, ur nezmir ara ad neǧǧ lḥaǧa yelhan, ad nuɣal lḥaǧa, ur d-neqqar ara lḥaǧa yelhan, ana acu, lḥaǧa ddaw. Yeɛni azal-is mecṭuḥ par rapport ar ayen i d-yewwi l'islam. L'islam, c'est, amek i qqaren, c'est le top, c'est le niveau, ulac, ɣef wannect-agi ulac nnbi ad d-yasen mbeɛd. Ukan ddin ad yettwakemmel. Ad d-iceggeɛ Ṛebbi lanbiya neɣ ṛṛusul nniḍen mbeɛd. Walakin Ṛṛasul acu s-yenna Ṛebbi di Lqur'an: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Yenna-as ass-agi kfiɣ-awen-d ddin-nwen, atan ceggɛeɣ-awen-d nnbi aneggaru, atan l'islam yettwaxettem, ulac win ad d-yasen mbeɛd nnbi-agi, ulac ddin ad d-yasen mbeɛd. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Ɛebdelṛeḥman.